Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv los nrog cov kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws uas hnub no kuv xov xwm 24 rov los tau ntsib nej sawv daws dua thiab. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib dua cov xov xwm uas kub kawg nkaus nyob rau ntawm teb chaws Viaj Nam los yog nyob rau teb chaws Los Tsuas los rau sab teb chaws uas Yuxias thiab Ukraine tau sib ntaus sib tua los zoo li cas nyob rau hnub niam no. Ua ces yog txheev nej ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws peb yuav los mus saib tau tom ntej no. Raws li nej sawv daws tau paub thiab tau pom nyob rau ntawm no ces nws yog tus me ntxhais hu lub npe hu Tus Theej uas nyob rau ntawm lub xeev Haiv Fooj uas tau tas sim neej lawm. Tab sis thaum ntawd tshuav nws tus niam laus nkawd tau cab tsheb es nws tus niam laus tseem rog sab coj mus rau nyob tom tsev kho mob, niam no kuj hnov qab lawm thiab kuj ho zoo siab. Nws tus niam laus kuj tau paub txog ntawm nws txoj kev uas nws twb tau tas sim neej ntawd lawm. Ua ntej ntawd lawv lub tsev neeg los yog tag nrho tib si yeej tsis pub nws yaum txog lub teem los lub phone, thiab yog tsis pub nws paub txog hais tias nws tus niam hluas nkawd tau cab tsheb es muaj tsheb ntshav raug ces kuj tau tas sim neej ntawd. Tiam sis nyob rau ntawm no ces txog hnub no nws yeej kuj paub txog tias nws tus niam hluas twb tau tas sim neej lawm. Hnub no mus tom ntej ces yeej tshuav nws ib leeg lawm xwb. Thiab hais txog ntawm nws niam nws txiv los yeej tseem ua hauj lwm nyob rau sab tim ub, yeej tsis tau los li. Vim li ntawd ces nws twb tau nws cov neeg, cov niam tais thiab nws pog los yog nws cov niam txiv me nyob rau hauv tsev, lawv twb tau tu thiab pab nws tus niam hluas los yog tus me ntxhais hu Tus Theej ntawd lub ntees tas zoo. Nyob rau ntawm no ces nws lub ntees ntawm no ces yeej tau cov thawj coj hauj sam tuaj ua tag nrho li xwb, yeej tsis muaj tej kuj yaj ub ni tej tag nrho, tsis muaj tej nruas, tej ntxhiab tej raj raws li ntawm lawv cov kev foob chaw uas nyob rau Nyab Laj. Nyob rau ntawm no, nws niam kuj tu siab kawg nkaus li thiab. Hais txog ntawm nws txoj kev uas nws twb tau tas sim neej ntawm no ces, nyob rau ntawm no nws niam thiab nws txiv los rau lawv tsev neeg tag nrho puav yeej raws li hauj sam. Yog li ntawd lawv yeej tsis yuav ib yam dab tsi los yog nyiaj txiag tag nrho los yog tej paj, lawv tsuas yuav li kev phooj ywg los yog tuaj tshaj ua si nrog lawv pab coj phooj ywg los yog nrog lawv pab ua tej hauj lwm xwm txheej ntawm no kom tiav mus xwb. Nyob rau ntawm no tus me ntxhais ntawm no kuj tau tas sim neej uas nyob rau thaum lub sij hawm tab tom muaj kiag 15 xyoos li xwb. Tus me ntxhais ntawm no nws yeej muaj ib lub suab hu nkauj zoo thiab nrov kawg nkaus thiab kub kawg nyob rau ntawm lub teb chaws Viaj Nam thaj tsam thaum uas nws tseem yau muaj tau 10 xyoos li ntawd. Yam uas txaus tu siab kawg nkaus uas tus me ntxhais ntawm no kuj tau tas sim neej kiag lawm ib tsoom kwv tij phooj ywg saib sawv daws. Los txog ntawm no kuv yuav rov coj peb los mus saib me ntsis tej xov xwm uas nyob rau ntawm lub xeev Dak Lak dua thiab. Nyob rau ntawm no ces txog hnub no yeej muaj li rau tug uas nom tswv raws li kev cai fub li kuj cuab tau ntaus kiag ib daim ntawv uas thwj liab ploog los mus yuav los raws rau tus tib neeg ntawm no ntes kiag kom tau sib uas mus tshab kiag rau li txhua lub kuj los yog nyob ntawm teb chaws Viaj Nam. Leej twg pom no ces ho kuj los pab nrhiav los yog pab qhia rau tej tub ceev xwm uas nyob rau thaj tsam ze rau kawg nkaus ces yuav mus qhia lawv mus ntes tau tus tib neeg ntawm no. Los txog hnub no mas tej xov xwm uas nyob rau ntawm Dak Lak yeej kub kawg li, ua rau tej pej xeem thiab cov tau los tawm tsam ntawm no kuj yeej tau khiav nkaum thiab kuj tau khiav mus rau nyob sab teb chaws Los Tsuas los kuj yeej muaj kawg li thiab. Thiab ua rau raws li kev cai nyob rau qab ntuj khwb no ces txhua lub kuj los nws yeej pom teb chaws Nyab Laj ua li no rau haiv neeg kwv tij nyob rau nram qab teb uas peb ib txhia lawv sib hu tias cov kwv tij phooj ywg tawv dub nram no. Nyob rau ntawm tub ceev xwm uas nyob rau ntawm Nyab Laj ces lawv kuj tau ua li no rau cov kwv tij no los yeej tsis tshua yog. Thaum lawv mus raws ntes ntsib leej twg los tej zaum kuj hnav khaub ncaws muaj ntsis txawv thiab hnav cov khaub ncaws muaj ntsis zoo li tub rog txaij ntawd ces kuj muab txhom thiab muab ntaus huv tib si. Tej thaj tsam ntawd nws yeej ua tsis tshua yog cai hab ntau lawm, tiam sis yog raws li kev kuj cuab lawv yeej yeem txhom uas zoo dua qhov uas lawv tsis txhom nyob tsam ho yog lawm thiab tiag. Qhov xov xwm uas nyob rau ntawm lub xeev Dak Lak no niam sij hawm no mas yeej kub kawg li, ua rau txhua lub kuj los yeej kuj tuaj tau tawm tuaj lub suab los tuaj mus hais rau teb chaws Nyab Laj. Tej zaum yuav kom tsum kiag tsis txhob ua tej hauj lwm no ntxiv li, vim rau qhov raws li txoj kev txoj cai Muab cov pej xeem los ua li no mas nws yuav tsis tshua yog lawm, ua rau tej pej xeem kuj raug txoj kev txom nyem tsim txom thiab ua rau lawv kuj ntshai kawg nyob rau ntawm lub teb chaws Viaj Nam los yeej muaj thiab. Tam sim no ntau tug nws yeej tau khiav tawm ntawm lub teb chaws Viaj Nam los mus txog lub teb chaws sab tid los yeej yuav tsum mas ntes li xwb vim rau qhov lawv twb muaj tej niag xyam nyob ntaub ntawv nyob rau ntawm no lawm ces yeej laj khiav kawg nkaus thiab. Ces cov txhia lub kuj los yeej tau tawm suab tuaj mus hais rau Nyab Laj kom tsum tej cov hauj lwm uas muab zaj meej raws ntes li no muaj qee qhov nws yeej tsis tshua yog thiab nws muaj yim txhaum xwm los rau kev cai raws li tas ntawm lub kuj cuab. Nyob rau ntawm no kuv yuav los tham txog tej xov xwm uas kub kawg nkaus nyob rau ntawm teb chaws Lav Xias thiab Ukraina nkawd yuav los zoo li cas. Yawg Putin nws yeej tau nyawm siab kawg nkaus uas nws yeej tau paub hais tias nyob rau ntawm pab pawg NATO yog xav pub thiab yog hu Ukraina los koom tes nyob rau lawv lub rooj ntawd. Yog tias Ukraina tau los nyob thiab los rau koom pab pawg nyob rau ntawm NATO ntawd ces yawg Putin kuj yeej txaus nyuaj thiab ntshai kawg li thiab. Yog vim li ntawd, yawg Putin thiaj tau tawm suab tsis kam pub nyob ntawm lub rooj NATO uas loj kawg los yog ib lub rooj uas sawv daws cov kwv tij kuj cuab sawv daws los koom tes. Nyob rau ntawd yog ib qho xov xwm uas kub tshaj plaws thiab nws ua rau ntau yam uas yuav tshwm sim tawm tuaj mus. Yog vim li ntawd twb cov kwv tij nyob rau hauv lub rooj NATO los kuj ntau lub kuj yeej tsis tshua kam yuav pub Ukraina los nyob rau hauv thiab, vim lub sij hawm nim no yog ib lub sij hawm kub heev thiab Ukraina thiab nyob rau ntawm teb chaws Lav Xias tseem muaj txoj kev sib ntaus sib tua. Yog yeej xav kom pub ces yuav thaum nkawd kuj tau ncho tes los yog tsis ntau cuam lawm, tsis muaj kev koob txhov lawm ces thaum ntawd ntshe thiaj yuav tau. Yog nim no yog muab Ukraina los nyob rau hauv lub rooj NATO los nrog pab pawg hauv NATO ces ntshai txoj kev uas ntawm yawg Putin nyawm siab tuaj mus ntshai yuav loj, yuav ua rau sawv daws yuav kuj tau nyuaj ib chim ntev thiab. Twb yog vim li no ces sawv daws cov kwv tij pab pawg nyob rau hauv lub rooj NATO los pab pawg NATO thiaj yeej ntau tug los yeej tsis tshua kam li ntawd, lawv haj tseem xav seb yuav pub Ukraina los nyob rau hauv pab pawg ntawd los yuav tsis pub. Yog tsis pub ces Ukraina yeej kawg tuag li xwb no. Yog vim li ntawd tej zaum ntshai lawv yuav cov muaj txwv phom los kuj tas zuj zus thiab, ntshai yuav pab tsis tau ntxiv mus ntau lawm thiab. Yog vim li ntawd tag nrho pab pawg kwv tij nyob rau ntawm NATO thiaj tau sab laj dua mus ntxiv ib ob hnub tom ntej no, tsis paub xyov cov xov xwm ntawm no tom ntej nws yuav los zoo li cas thiab txoj kev pab Ukraina yuav los zoo li cas. Qhov zoo tshaj plaws ces yog Ukraina kuj nrog yawg Putin ua zoo tham ces ncho tes cia tsis sib ntaus lawm yeem swb tej xwb ces ntshai teb chaws thiaj li yuav vam meej thiab thiaj yuav zoo. Yog tias yog nyob ntawm Ukraina tsis kam no ces thaum ntawd ntshai ob lub teb chaws ntawm no ntshai yuav sib tua sib ntaus mus ntxiv tom ntej, tsis paub xyov yuav zoo li cas kiag. Cov xov xwm uas kub tshaj plaws nyob rau tom ntej no tsis paub xyov zoo li cas thiab, ces txheev nej sawv daws ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij phooj ywg saib sawv daws raws kuv qab los thiab yuav mus xauj uas tej xov xwm uas kub kawg nyob rau ntawm peb teb chaws Viaj Nam los yog nyob rau ntawm teb chaws Ukraina thiab Lav Xias nkawd txoj kev sib ntaus sib tua yuav los mus zoo li cas nyob rau tom ntej no ntxiv. Ua tsaug rau nej ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa phooj ywg saib sawv daws uas hnub no rov los pab txhawb nqa kuv xov xwm 24 dua thiab. Kuv yuav ua tsaug rau nej thiab ua ntej tom ntej no kuv yuav coj peb los mus tshawb fawb thiab yuav mus saib tej xov xwm uas kub kawg nkaus nyob rau ntawm teb chaws Viaj Nam los yog nyob rau teb chaws Los Tsuas, los rau tim teb chaws Amelikas los nyob rau sab Suav teb dua ntxiv los rau ntawm Ukraina thiab Yusia nkawd txoj kev sib ntaus sib tua yuav los mus zoo li cas thiab. Ces kuv thov ua tsaug rau nej tsoom niam tsoom txiv uas ntau tshaj qhov los txhawb pab nqa kuv thiab. Ces kuv thov ua tsaug ntau thiab nyob zoo rau nej tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob saib sawv daws. Ua tsaug rau nej sawv daws thiab peb mam li los sib ntsib dua nyob rau tom ntej no.